Paano ba Torrio. Ha? Ano ba yun? Bababaan. Torrio, pass to JPoy for the win! Wala! Ayaw si Justin. Justin nagmamadali. Justin, pinasa kay Kelvin. Pass to Rhino! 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 Grabe! Naka-zoom yan, 100! Ayun na, si Torrio. Torrio! Ganda ng pulong-pulong naman, pero lapalakas. Ayun na naman yung tinuwa na nakuha yung Toleng. Libre na yan. 2 points. Up. JP. Woo! Grabe, buwabawag ko si. Basic lang. Up. 5 minutes tayo, 5 minutes. Grabe talaga mga kalawak natin ngayon for today's video. Grabe. Kumaya ka muna, oy. Highlights yan. Kumaya ka muna. Wala kang magagawa dyan. Babad yan hanggang bukas. Walang palitan. Kelvin. Ay, Wino! Pinasa kayo basic na basic niya para kay Jobe. Grabe naman, AK-14. JQ-14. Uy, grabe! Bang! Grabe, nabidyoan niya. Biglang tumira ng 3 points yun. Ayun si Wino. Pinasa kay Justin. Reobal. Paso Wino pa rin. Uy! Ginamit ng pampasya. Ayun na, nakuha rin. Nandiyan si Laber. Traveling. Sila Gamon. Traveling. JQ. Pasto Justin. Ano? Ayun naman. Sige, post mo. Si Ronel. Wala, JQ. Joben. Passing out! Grabe, naka-slow motion yun. Matik mamaya yan. Ayaw ba tayo ni JC Wino? Grabe talaga. Naka-video yun, bossing. Jersey number 16. Sumabit. Jersey number 12. Ikarano nga, unang pananakit. Dalawa, para kay Duterte. Duterte pala. Pasok pa kay jersey number 16. Last shot. Kumampay pa. Pasok yan. Kelvin nagbababa lang bola. Dumidiskarte para sa kanyang teammates. Ay na, sa Icarano. Pasto Justin, tumira naman 3. Kumigil na pala. Jump shot sa 3. Wala lang ulit bola dyan. Ay si Ronel. Pasto Justin number 16. Duterte. 2 points. Grabe, ay na si JQ. Pasto Icarano. Pasto Kelvin. Boarding. Matik. Boarding yan. Matik na yun. Ay na si Ronel. Grabe naman, napaka-smooth nun. Ronel. JQ. Pasto Wino, bumali pa. Oy! 2 points para kay Joven. Grabe, tamang assist lang muna. Hindi yung puro score. Assist lang. Ayun, jersey number 16. Ay, si jersey number 31, wala. Nawari, ay, nakanya pa rin ang bola. Kelvin, nagmamadali. Kelvin, side stopping mo. Grabe, ang init ng laban, literal. Araw pa, mainit. Ay, sila Gamon. Tear-trap. Ay, nanawa ni Kelvin, nagisama mga Joven, puro ng pass break. 2 points. Naghahabol. Jobe, naghahabol. Uy, visual mo, Kevin! Ay, grabe naman ang mama na. Mark, magkaya binigay? 500 lang, di ba? 500 lang niya. Sige, Dahil na lang nakuha ko.
Isabog pa ako dito. Ay laki nanalo, pero nadulas. Oh, si Boss D. Yan, si Boss D. Huli ka! Ay, that's jersey number 16. Jersey number 16! Huli! Nakakuha ni. Ayan na, nakakuha ni. Duterte. Raul! Huli ka! Ayan ni Jobe. Pass play na naman. Ipasa mo! Ipasa mo! Ay! 2 points. Grabe. Namamagana. Pasa. Jersey number 4, pass to Rodel! Bang! Grabe talaga ang kamay ni Mr. Rodel sa 3 points. Alumi! Ay si Justin, pass to Jerbs! Ay ala ko ni Boss J. Grabe, si Duterte. Ayala! Ay, wala! Si Rodel! Bigla na lang sumusulpot! Pass nila Gamon! Oy! Patay tayo dyan! Sorting! Pushing! Pusher! Akala ko inubos na ni jersey number 16 yung mga pusher dito eh. Boss J! Ayan si Rodel! Wala! Nakawali! Ay si Justin! Justin ang mamadali! Justin! Pinasa kay Wino! Ayla! For the win! Ay wala! Sayang! Bawi na sa depensa! Ayla! Si Cararon with the Red Sox! Wala! Sayang bitin! Ay si Boss J! Kinaluwa! Wala! Nakuni lang Gamon! Ay! Ubus na ako! Sayang! Bitin lang ang mga ano! Grabe ang mga kalok natin mga idol! Shoutout sa inyo lahat! Magandang hapon sa inyo! Grabe! Ayaw, pagkakas tayo! Para sa ating second quarter! Ayun, Largy. Nasa iyo no, disco, pre. O, kulang pa lang isa. Yan, ayan. Grabe talaga si Wino, no? Walang kondisyon talaga yung bossing ko eh. Kondisyon. Ay, nalibre si Mose. Nakaka-play naman yun. Para kay Mose. 7 na lang kalamangan. Kaya si Justin. Ito, sikip nito. Paano malugay? Justin. Pastor Doleng. 10 to shoot. Wino. Libre-libre si Joben. Patay, basic. Basic lang yung kay JQ. Ano kaya yung... Ayan si Torio. Pinasa kay Oxinyola. Pulot niya. Ay! Nahuli ni Caranon. Ayan si Joben. Joben nagsarili. Tumilayap ka pala yun? Tumilayap ka pala, Ben? Ayan si Torio. Ayan pa naman. Pasa kay Mose. Mose! Grabe, nanggulang pa. Nanggugulang pa. Umuuwa pa ng gulang. Libre na siya. Pole! Wala na ako si Wino. Bola pa rin ang red. Pasok sa ano yun eh. Tinutukan mo kasi na Siko, pre. Tinutukan mo na Siko. Dito na. Ay, si Torio. Torio? Mose ulit? Ayaw talaga? Ayaw talaga! Grabe! Ay, si Toleng. Huli ka! Pasto Joben. Matik na yan. Board ring. Patay! Oy! Sumado. Nakadaya pa rin. Jersey number 2. Two shots. Venga. Oy! Jump shot! Wino, grabe kinaliwa. Luwete pala yun. Ay, si Torio. Torio, discarte para sa kanyang team. Torio. 15 to shoot. Oxinyola, paso to. Jersey number 2. 2 points. Jersey number 2 si
Semeros. Tama ba? Semeros? Semeros. Sir, sabog. Toling! Toling! Ay, nasundutan. Nakuha ni. Ayala! Pass break! Torio! Side stop mo! Wala lang ako ni Mose. Ayaw talaga. Isa pa! Ayaw talaga mahulog. Joven. Ilan na si Joven? Dalawa na. Tinaga. 2 shot para kay Mr. Mose. Banda. Next game. Next game. D tapos Bureaus. Team D versus Bureaus. Magtawas na kayo. Ayala ko ali. Ni Semeros. Pasto Mose, libre. Ang highlights mo. Mose, pinasi Oxinyola. Wala pa rin talaga. Si Carano in the red socks. Toleng, Pasto Joven, basing lang. Connection. Grabe talaga ang connection. Oh, sundutan. Ayala, gumilong-gulong. Side step. Ayan na, wahin na talaga. Naisip lang may wahin niya. Grabe, takbang mayaman. Best player talaga yan. Wino Electronics TV. Torio. Pasok si Yola for 3. Wala. Oh, nakuha ni Justin. Ramos, oh. Justin. Sabi mo kay Ramos, huwag kayo maglaro. Oo nga pala, dyan pala yan. Ay, si Torio. Dalawa sa isa. Alley-oop play. Grabe naman yun. Parang Dwayne tsaka Lebron. Alley-oop play. Ayan si JQ ng STV. Pass to Justin. Ayala. Oy. Toleng. Take the shoot. Oy. Ayala. Yung ganda lang pasa na yun. Pero wala. Nakuha ni Mose. Oxinyola. Ganda ng pasa na yun, no? Wala. Ay, grabe, oh. Joven ko naka-rebound doon. Joven. Grabe. Ako naka-rebound eh. Justin. Matik na. Oh! Sumabit yung buko. 18? Load lang. Loob lang. Wino. Ayla. Side tabi. Oy, nawawala talaga ang bola. Ayan si Torio. Gigil. Torio, pinasi Oxinyola. Wala. Mosi pa rin. Ayun, nakuha na. 2 points. Binigay na. Ano sa kasama mo? Pero binigay Kev. Yung ano? Yung kay Toto. Wala yun, isa lang yun. 51. Piso lang yung binigay. Tole, wala! Ayan si Mose, nagmamalang na sa Torio. Pasok si Lola. Oxygen, huli! Ayan si Torio. Ay, nasundutan. Toleng. Wilo, with the cockroaches. Ay, wala. 5 minutes. Ito si Ramos, ha? Oh, andyan si Ramos. Pasok ko na lang agad. Tingnan, nag-warm up pa. Wait na, nag-warm up. Oh, ganyan, pasok na. Tin, go muna, Tin. Ay na, si Ramos nakapasok, si Ramos. Yeah, good na. Sesto Rubios. Ay, si Wilo, naninigit na yung tuhod. Ay la. Si Ilagan. Pasok. Ronel! Grabe talaga si Boss Ronel. 3 points. Grabe talaga yun. Kelvin Duwig-Iscate. Pilasa kay G. Ayaw si Ronel. Pilasa kay Ilagan. Wala lang ko ano. Ilagan pa rin ang bola. 4 sila. All na.
All na. Oh, timeout! Black team. Grabe, all na. All na. Si ano? Sino ba yun? Ayun o. Inakapink? Hindi. Inakapink ba yun? Bas yan, yung naman. Ay. Kay TV. Number 15. 15. Jersey number 15. Sila gamon? Basta, nagkagulo. Alright. Back to the ball game tayo. Grabe, all na pala yung laban. All 32. Mababahiran na nga ba? Crossover! Oy, wala na. Mukhang magpo-forward. Hindi pa mayag si Wayne niyan. Mga amoy talo. Tabla yan pag nangyari. Robert. Tabla yan. Paronel! Grabe talaga ni Ronen! Turbo talaga ni Idol! Grabe, 4 na 3 points! Grabe talaga yun! Idol na kita! Idol na kita! Grabe yun! Counted. Ang nakakagawa nun, ikaw lang! Ang bumasag ng record! Counted? Wala, nasa baba pa lang. Grabe talaga yung kamay na ito ni Rodel, no? Ayan pa, rebound po! Napasibag na ni Rodel! Rodel! Wala! Ayan, nakuha Ikaralo ng Red Sox! Ikaralo ng Red Tagalit! Uy, wala! Nabitin! Ayan, nilagan! Basa! Nilagan! Ayan na! Wala na! Ayan na! Rodel! Pass to JP. Wala. Ang lalim nun. Ang lalim. Ayan si Kelvin. Nawawala ang bola. Pass to Toleng. Bibira. Pang! 3 points. Di daw siya papayag ng ganun-ganun lang. Sabi ni Toleng. All 35 na. Holly. Ilagan. Umikot. Pinasay. Jersey number 16. Ilagan. Ang lakas. Nakoni. Oy, ayala. Nakoni. Ayala si Wayne. Grabe, brother ko na ito. Grabe, kinaliwo. Father and son pala. Grabe, edit na yun. Mga 5 edit agad yun. Ganun lang yun. May bakanta. Ayala si Ronel. Ay, wala. Nakoni. Ikaralo. Kelvin. Toleng. Kelvin. Ayan na. Ayan si Ronel. Libre. Sayo na yan. Ronel. 2 points. Grabe talaga. Yun yung gumagawa lang sa sa red team. Ayan na. Wala. Diskarte. Oy. Wala. Ayan si Tete. Ayan na. Wala. Oy. Good job. Wala tawag eh. 360 ano na, 360. Kelvin, 2 points. Ha? Wala, good yun still eh. Grabe ah. Galing, tatlo. Ayan si JP, pasto ilagan. Ronel. Wala. Ayan si jersey number 16. Wala wali. Kelvin. Pasto ikarano with the Red Sox. Nagmamadali. Ayan na. Sheesh! Grabe naman yun. Bali na yun. Op. Proper lang daw. Ginawang limahan. Same ball pa rin. Same ball. Ilalabas lang na maayos. Alright. 50 seconds para sa ating second quarter. Ilagan. Ronel. Wala na. Amok na ubus. JP. Pasto ilagan. Ako ni. 10 to shoot. Ilagan. JP. Wala. Kaya si Kelvin.
Ayan na si Toleng. Toleng, pass to Kelvin, pass to. Hi G. Basic lang kay Hi G. Yan. Hi G. 17 seconds. Pagod na siya na. Ano? Ronel! Wala ubos na yung bala ni Mr. Ronel 2 points. Passer na lang po, marinig nyo, passer! End of the second quarter. Third quarter na po tayo. 4 lang ang kalamangan. Kurt! Ayun, kaklase mo. Bert, tubig tayo, Bert. Bumubuli tayo. Grabe siya, nagdidiis ka. Pasimple lang. Alright, back to the ball game na tayo. Kelvin, pass to Justin. Venga. Boys, para kay Rio. Justin. Justin number 4. Ayan na, nahuli. Ayan si Justin. All you play? Icarano. 2 points para kay Icarano. Huli ka. Same ball. Mose. Oy. Grabe naman yun. Oy. Ay si Jovel. JQ. Kelvin. Pinasa kay Justin. Oy, ang ganda ng pasa na yun. Parang magkakapatid lang. Uli ka. Ay si Boss J. Uy, bumaon yun ah. Nakita ko bumaon. Ay si Rioval. Pass to. Hi G. Basic lang. Huli ka. Di pwede kay Edwin yan. Ay si Kelvin. Pass to JQ. Wala. Ay na, huli. Mose, side stopping move. Grabe, pero wala ka talaga eh, no? Icarano. Paso yung Icarano. Jel. Red team, namagana naman kanina, all na. Bert, ay swatter, Bert. Namagana naman ang diabetes. Back to the ball game. Shoutout kayo, sir. Ray Tumaliwan. Shoutout kayo, idol. Walang laro ngayon, walang tabla. Ay, jersey number 8. Jersey number 2. Severo. Ganda pa sa kay Mose. Ang lalim ng dukot. Nawali ka raw nung nagmamadali. Pinakahit selfie. Ay, Kaya kayo po. Ay, di kaya na dyan. Yan. Ano to? Bibili ata tubig yan eh. Pambiling tubig yan. Pambiling ice water yan. Tago, pambiling ice water yan. Bert, hindi inventory ito, Bert. Mga ice water ba to? Yung binigay mo? Ice water lang, ice water. Ha? Ay, sa camera mo pala yan. Mose. Kulang daw. Sabi, Bert, kulang daw. Video ka ng full, no? Tapos 10 photo. Grabe. 50 sabay with LCD pa yun, no? Ay, si jersey number 4. Pass to 18. Sa seal, grabe tira yun. Nagbula sa bato.
Grabe yung alley-oop play no, para kaya. Pero wala. Ayun na. Libre na yan. Wala pa rin, Bose. Bose, oy, sumabit. Sinukot. 18. Next game, magsapatos na. Hop. Boss J? Boss J. Doing diskarte. Ang ganda ng pasa na yun. 2 seconds. Wala na o. Naubusin natin shot clock. Ayun na, pass break. Pass to Haiji. Ako ni Joven. Okay lang daw, okay lang. Semero. Mose. Oy. Niluwa. Semeros. Pasto Mose pa rin. Wala talaga. Oy. Wow, wala naman. Si Justin. 80? Okay. Di kita eh. Nakatago eh. Oh, nagreklamo si Bayo. Sarap tayo, Bay. Pasok para kay Mr. Mose. Isa pa. Ayan ako ni Haiji. Kelvin. Wala. Kanya pa rin ang bola. Justin, wala. Semeros. Boom. 2 points para kay Semeros. Edwin. 5 minutes tayo. Joven. 5 minutes. Di ako na this one. Why not? Doing diskarte, kakapasok pa lang. Kelvin. Dagaw. Ay si Ronel. Nakuha ni Gerardo. Andito ba si idol ko si Ronel? Toleng, side stepping move. Wala, nakuha ni Gerardo, tinipin na lang. 2 points. Ilaga. Pastotorio. Ronel! Wala talaga. Umalat na tayo, idol ah. Why not? Orsobe? Why not? Oy! Grabe! Counted! Baba pa lang eh. Sayang kayo, no? Grabe yung galaw lang yun para kay Why not? Edwin. Kelvin, wala. Naon Edwin. Grabe talaga si Edwin. Sa kuragi ng Springtown. With the Red Sox. Ayan silangan. Wala lang ko yun. Bola lang. Red, black team. Change court na pala. Pa.
nang subok sa yung pailaw sa abila. Alas 6 na eh. Oo. Bago ito madilim na. Wino! Wino! Op, op! Same ball. Sino ba yung mga kanina? Kaya? Toleng, side step. Ganda ng side step na yun. Ang lamig. Rodel, babato. Oxinyola. Oh! Wow! Beautiful mo. Oxinyola. Toleng. Basta Justin. Uli. Grabe uli yun. Oh! Oh! Wow! Grabe ka lang, matatapa na. Nanigas yung tuhod eh. Nanigas yung tuhod ni Boss Wino, boss. Ayos lang. Shelby, ikaran, basic na kay ikaran. Basic lang. Ay na, pass break. Ay si Ronel. Ronel. Grabe talaga si Ronel. 10 ang kalamangan. Grabe, manto ng defense. Rioban. Grabe, nabakson sa Toleng. Wino! Hop! Foul? Jersey number 24. Bili guys water. Bili guys water sa isukli. Oo. Yung malamig ka mo. Kaya na sukli. Oxinyola. May tubig. Nagbabawa ng bola. Boss Wino yan. Kev. Sumirat tres. Mabigat. 5 points para Oxinyola. Wino. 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 Uy! Oh. Grabe, bulander. Toleng. Yung video, yung bunggo, dapat ipagawak lang niya yung bola. Ayun, kikert ko. Oh! Wala mo, protect! Ay, foul pa pala. Grabe, foul counted nila. Grabe, naka-video, boss. Grabe yun. Kaya nga eh. Ang tagal yun eh. Uyat na buti mo kaka-edit dyan. Oxinyola again. Ganda ng pasa naman dun. Kapos nga lang. Grabe si Ronel, napasipag. Post na natin, ah.